Ya, KTP. Emang kelurahan, kartu kuning. Waduh, gua lupa, Lip. Gimana orangnya ya? Lah, seger banget nih badan rasanya kalau habis dipakai olahraga. Mudah-mudahan mereka bisa menang ya. Iya. Assalamualaikum Ustazah. Waalaikumsalam. Selamat bertanding ya Pak Ustadz. Iya, makasih Ustazah, makasih. Jang, Paman, Om, Abang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Asem amat yang awal. Gila, kalah asem kandi. Gini ya, lu pada dengerin gue. Gue nih masih naruh dendam sama Sintong. Dendam kok ditaruh? Gara-gara dia, pipi gue sampai bengap gini nih sakit, ditampar. Masih bos, ayah juga masih dendam sama Sintong bos. Nih pipi ayah jadi bengep nih. Ya pipi lu memang udah bengep dari dulunya. Bos. Gimana kalau pas pertandingan tuh kita ngejelakain Sintong noh? Heh, Ucup, emang Sintong naik mobil? Ucup, gimana sih lu, Cup? Sintong itu temen kita, kagak mungkin kita celakain. Mau kalah lo. Gimana sih? Gue punya ide, Gimana kalau besok kita minta tolong sama Jali CS? Hah. Bos, kan si Jali CS itu musuh kita. Gimana caranya dia bisa nurut sama kita, bos? Aduh. Udin, lu denger ya. Si Jali CS itu sama kayak kita, madut makanan. Nah, maka dari itu, yaudah, pokoknya besok kita temuin mereka. Ayo, kita kabrut. Nah. Dasar biang kerok. Bisanya ngerjain entong. Ya ampun. Bos, pokoknya grup si Memet harus kita libas, bos. Iya, bos. Kita bikin KO biar dia kapok. Ya ilah, itu mah urusan kecil, kecil. Kalian jangan jahat kayak gitu dong. Ya ilah, tong. Lu tuh apaan sih, otong? Nih, apaan sih lu, Tong? Met, lu ngapain, Met? Tahu nih, lu ngapain lu, Met? Musuh sama kita ya? Iya, bener, iya. Bos. Jali, lu tenang dulu. Lu denger ya, gue datang ke sini bukan mau cari ribut. Lu mau nggak gua traktir makanan? Woi, mau banget, Met. Mau, Met. Gini, gue punya rencana. Pokoknya lu mesti ngejegal Sintong ntar pas pertandingan. Nah, baru lu gua traktir makan. Hah, mau nggak? Urusan kecil. Urusannya kita dicakain. Singkong aja kita bacok. Tunggu dulu. Itu namanya bukan permainan sepak bola. Permainan apa dong? Otong, banyak ngomong banget sih lo ah. Ya, tapi bener juga sih. Demok. Tapi Jal, lu mesti tahu si Entong punya sarung tangan ajaib. Iya. Yeah. Met, itu mah urusan lu, Met. Yang ambil sarung tangan ajaib si Entong, bener nggak? Bener. Nah, oke deh, tenang aja Jal. Yaudah, kita cabut. Assalamualaikum. Tong, gimana ini Tong? Si Agus nggak bisa main. Agus nggak bisa main. Kenapa? Sakit ya? Iya. Waduh, gawat nih. Apalagi kita kagak ada pemain cadangan. Bener juga tuh. Gawat nih. Ngapain lo? Kayaknya bingung banget. Ada apa sih? Hah? Ini Met, si Agus lagi sakit, jadi kagak bisa ikut main bola. Hah? Iya. Agus sakit. Habis itu kita kagak punya pemain cadangan. Ya iyalah, Tong, gitu enak. Gampang, Tong. Demek, ganti baju. Ganti baju deh, Mat. Ganti baju buat apaan? Udah, jangan banyak ngomong, cepetan. Ayo tarik, Bos. Cepetan. Tapi enggak. Gimana sih, lo? Gimana? Oke, tenang. Pertandingan sepak bola akan segera dimulai. Pengen menteriak. Salim. Hakim garis adalah Mr. Samin. Emang kata pijak bisa ya? Baik, dalam pertandingan ini kalah dan menang adalah biasa. Tolong jangan sampai diributkan, ya. Pasti Memet menang. Iya, betul Pak Sabar. Di dalam sebuah pertandingan itu menang kalah itu hal yang biasa. Yang penting lita'arufnya, ya nggak? Kita jadi bisa saling mengenal satu sama lain. Bukan begitu Ibu Ustazah? Betul Pak Ustadz. Salah. Oh iya. Hah? Mari Ibu Ustazah. Ya. Memet. Hidup Memet. Ah, mau Memet. Memet, anaknya mama ke darling. Kasih semangat dong. Itu kan tempatnya musuh. Ustadz kan main pelatih di sini. Sini kan ya? Sini. Lu ngapain sih? Sana tuh kubu musuh, lu di sini. No, pertandingannya di depan, Garuda. Burung ya. Tim hijau. Angka ya. Angka. Udah jangan ribut. Wah, kayaknya tim kuning yang megang nih bola pertama. Tim. KTP. Emang kelurahan, kartu kuning. Waduh, gua lupa, Lip. Di mana naruhnya ya? Bang. Kan cuma diginiin doang, Bang. Masih kartu kuning. Ya, itu namanya pelanggaran, Demong. Waduh. Wah, si jahil aku lu. Perak lu. Lu mau keluar dari sini? Mau keluar lu? Enggak jadi. Tendangan bebas. Mana bolanya? Bola, mana bola? Bola! Umpat. Jangan nih, Bang. Gelendongin. Pak Ustadz, Masya Allah, heran deh. Pak Ustadz, bagaimana nih? Masa tim nyantong bisa kegolan? Iya nih. Ya, bagaimana Fatime? Ya namanya main bola ya pasti satu saat bisa aja kebobolan. Kalah juga malah ketawa-ketawa. Belain siapa sih sebenarnya? Tahu nih. Mang. Ini semua gara-gara Pak Ustadz nih. Ya, gara-gara ayah gimana sih? Ayang salah. Juga ikut aja dong. Tahu nih Memet. Mau tahu ah. Ayo tuh. Apa nih? Gak mas? Kan kalau Pak, potong, Pak. Cepat, Pak. Sianan ini.